Dan salawatnya Allah ini sudah cukup bagi kita sebenarnya, bahkan lebih daripada cukup. Karena salawatnya Allah adalah ibarat daripada ridhonya Allah terhadap hambanya. Apalagi ditambah dengan salawatnya malaikat, alias doanya malaikat-malaikat kepada kita dikala kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ala baitin nabi, ya ala safa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inu min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma inna nas'aluka bismikal azamil maknun an tusalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah salatan an tu'mira jasadana bit ta'ah wa qulubana bil mahabbah wa arwahana bil ma'rifah wa asraruna bis syahadah wa ala alihi wa sahbihi wasallam adada kamailika kama yaliqu bi kamalihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Dalam pertemuan kali ini Al-Fakir akan membahas tentang besarnya pahala orang yang membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Faedahnya luar biasa, manfaatnya tiada terhingga. Di antara manfaat membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW adalah orang tersebut yang membaca salawat, orang yang bersangkutan, Allah bersolawat kepada orang tersebut. Di dalam arti Allah Ta'ala meridai atau mengampuni atau mengasihi atau menyayangi, merahmati orang tersebut 10 kali. Orang tersebut membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW 1 kali, Allah membalasnya salawatnya Allah berlipat ganda minimal 10 kali. Ini berdasarkan nas sabda Rasulullah SAW dalam kitab Muslim, Sahih Muslim, bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, "Man shalla alayya sholatan wahidah sallallahu alaihi asyran." Barang siapa yang bersolawat kepadaku, sabda baginda Nabi, 1 kali, maka Allah bersolawat kepada orang tersebut 10 kali. 1 kali orang tersebut bersolawat kepada baginda Nabi, maka Allah bersolawat kepada orang tersebut 10 kali.
Menurut Syekh Abu Ali As-Sakkak radhiyallahu ta'ala anhu, satu solawatnya Allah kepada seorang hamba ini sudah cukup untuk menjadi hujjah selamatnya orang tersebut di hadapan Allah nanti. Bahkan satu solawat daripada Allah kepada seorang hamba ini sudah mencukupi humud dunya wal akhirah, kepentingan dunia dan kepentingan akhirat. Karena solawatnya Allah kepada seseorang, kepada hamba, tidak bisa diukur atau disamakan dengan yang lainnya. Permasalahannya Allah Ta'ala suatu zat yang tidak sama dengan makhluknya. Seandainya nilai-nilai pahala, aneka macam perbuatan ibadah atau nilai-nilai pahala terkumpul di lembaran-lembaran rapor kita yang ditulis oleh malaikat raqib, berbagai macam pahala daripada ibadah, ini semuanya masih lebih baik sesuatu yang datangnya dari Allah langsung, sesuatu yang datangnya langsung berasal daripada Allah. Ibadah-ibadah yang lain ini bukan Allah yang memulainya. Akan tetapi kalau salawat, Allah terlebih dahulu yang memulainya. Sehingga dalam setiap khutbah Jumat, seorang khatib di khutbah yang kedua pasti mengatakan dalam khutbahnya, sesungguhnya Allah Ta'ala menyuruh kalian, bada'a binafsihi, Allah Ta'ala memerintahkan kita, tetapi Allah Ta'ala memulai dari dirinya sendiri. Yaitu apa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sebelum Allah Ta'ala menyuruh kita umatnya baginda Nabi Muhammad SAW bersolawat kepada Nabi, Allah terlebih dahulu bersolawat kepada Nabi, kemudian diikuti oleh para malaikat, kemudian Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita semua untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Ini suatu manfaat, itu suatu faedah yang sangat besar, solawatnya Allah terhadap seseorang yang bersolawat kepada nabinya. Juga pun di samping solawatnya Allah, juga pun seorang yang bersolawat kepada nabi akan memperoleh solawatnya para malaikat. Ini berdasarkan suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Asim daripada sahabat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sajadtu syukran fi ma ablani fi ummatin. Sajadtu syukran, aku bersujud syukur dengan apa-apa yang Allah menganugerahkan kepadaku. Di dalam riwayat hadis ini Rasulullah sujud yang agak lama, sehingga membuat para sahabat sangat cemas. Karena saking lamanya sujudnya baginda Rasulullah, sahabat sampai cemas, takut Rasulullah wafat dalam keadaan sujud. Akan tetapi Rasulullah SAW bangkit dari sujud, kemudian Rasulullah bersabda, aku tadi sujud syukur dengan apa Allah yang sudah memberikan anugerah kepadaku. Anugerah apa? Anugerah terhadap umatku. Apa anugerah tersebut? Man shalla alayya sholatan sholat alaihi malaika misal ma shalla alayya falyaqilla aw abdun aw yatsur. Barang siapa yang bersolawat kepadaku satu solawat, maka bersolawat kepada orang dia malaikat
seperti salawatnya orang tersebut kepadaku, baik dia salawatnya sedikit atau banyak. Jadi apabila kita bersolawat kepada baginda Rasulullah, otomatis ada malaikat yang bersolawat kepada kita, mendoakan kita, mengistighfari kita, sebagaimana kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, baik solawat itu banyak ataupun sedikit. Ini juga pun luar biasa rahmat daripada Allah. Kenapa? Karena malaikat itu suatu makhluk yang tidak pernah berbuat dosa, suatu makhluk yang dimana selalu taat kepada Allah, dan doanya malaikat pasti diterima, pasti makbul. Termasuk doanya malaikat mendoakan kita, dikala kita bersolat kepada Nabi, pasti doanya malaikat itu adalah makbul, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini anugerah yang suatu sangat besar, luar biasa bagi kita sebagai umatnya baginda Rasulullah SAW. Apabila kita bersolawat kepada beliau, otomatis Allah bersolawat kepada kita, dan solawatnya Allah itu pun tiada bandingannya dengan makhluk atau solawatnya makhluk. Dan solawatnya Allah ini sudah cukup bagi kita sebenarnya, bahkan lebih daripada cukup. Karena salawatnya Allah adalah ibarat daripada ridhonya Allah terhadap hambanya. Apalagi ditambah dengan salawatnya malaikat, alias doanya malaikat kepada kita dikala kita bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Al-Fakir himbau kepada diri sendiri dan juga pun terhadap jemaah, dan juga pun terhadap seluruh para pemirsa, agar kita senantiasa lisan kita basah dengan salawat terhadap baginda Nabi Muhammad SAW. Semoga mau'izah dalam liqa ini bermanfaat bagi kita dan semuanya, dan kita menjadi insan-insan yang senang bersolawat, dan menjadi insan-insan yang selamat, insan-insan yang dekat dengan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minallahi taufiqul hidayah wal inayah, wa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syafa wa nadhar wal barakat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاس